Ritrik sanggar baen hurhuruan. Mauliate ma di raja i Batuara. Mauliate di Amanta Debata di asi dohot denggan ni basana. Di las rohanta di bagasan sadari on, sisada-sada boru ma hita, ligat-ligat tutur. Molo hami di jolo, hamu ma sian pudi. Molo hamu di jolo, mangihut ma hami sian pudi. I ma partuturanta di bagasan tingki on. Raja Batuara, ia beremuna i, i ma gabe helanta. Boru nami gabe borunta. Sisada boru ma hita mulai sadari on. Alani i, hupangido hami sian hamu Raja Batuara, hahadoli ma hamu nunga di bagasan tingki on. Asa rap mangalean poda hita. Na uli na denggan martangiang tu Amanta Debata. Anggiat hela dohot borunta on dipasupasu Debata maranak marboru tu angka tingki ari na mangihut on. Pasahat hami ma tu hamu, asa las rohamu. Tintin na tinopa, golang-golang paraukna. Songon i pe na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Pasahat, senapatu. Jadi mauliate ma tutu di hita na marligat-ligat tutur, na marapara sidoli. Toho ma tutu amang, di hamu, songon hata ni damang nangkaningan. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi, i ma naung tasaksihon di ari sadari on. Di hita na marholong ni roha sisada boru ma tutu. Jadi hami ma on, i ma borunta on, boru Batuara ma on. Alai jumolo ma hutangkasi hami tu hamu damang. Songon sinamot na godang naung pinasahatmu tu hami. Asi ma roha ni Tuhan tutu. Sai tu na dengganna ma on. Lam tanggo ma partuturonta di ari sadari on sahat tu ari naeng ro. Songon i ma tutu naung hujalo hami. Songon sinamot sigodang-godang na sian borunta naung hasabung hami. Sititik ma sigompa, golang-golang mangarahutna. Tung songon i pe, ampara sidoli, naung pinasahatmu tu hami, i ma tohor ni borunta, sai Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Jadi nuaeng pe, boru hasian, saotik tarsaksi di mangajari angka na tua-tua, ondos dohonon nami tu ho atena. Nang di ho berengku si Jori, ndang na holan hata bona ate amang, ndang holan fantasi on, i ma boru nami on, nunga boru Batuara be on, hujangkon hami sadari on, sisada boru ma hami dohot ampara nami marga Situmorang angka na burju on. Jadi di ho boru, manang boha pe sian hami angka amongmu marga Batuara, di holong ni na tua-tua, sidohonon nami, songon umpasa ma sipangidohonon nami nang tu Amanta Debata, nining nengneng ma i taganing, hau anak ma i baen palu-paluna. Martamiang hami tu angka amongmu marga Batuara, di mangajari na torop on, tongtong tamiang nami gomos tu Amanta Debata, sai anak ma tongtong buha bajumuna. Songon i do nang di hamu, di hita marampara sidoli, marga Situmorang, raja nami. Manang boha pe sidohonon nami hujangkon hami na uli na denggan di ari sadari on, songon hepeng, songon ringgit, tangkas ma tutu, nunga tio parnidaan nami, jala las roha nami marparsaulihon naung pinasahatmuna, dohonon nami ma songon na tua-tua tu hamu nang di hita marligat tutur. Napuran tano-tano ma rangging marsironggongan di hita na marampara sidoli. Tung badanta pe mardao-dao, sai tongtong ma tondinta marsigomgoman. Songon i ma sahat-sahat ni hata sian hami, di hita marligat tutur ampara sidoli marga Sibatuara tu hamu marga Situmorang, mauliate jala gabe horas. hami dohot helanami sian Tuhanta marhitehite na botona. Las rohanami, pasahat hami ulos pansamot, asa samot na uli, samot na denggan. Jala diparrohai olo hamu i, di angka sude angka pargelleng tu angka na denggan. Namboru, hata ni natuatua do mandok: Andor hadungka togutogu lombu, andor hatiti togutogu horbo. Nangnang saur matua ma namboru nami patogutogu pahompu. Satu na marnini, satu na marnono. Asa pinantikhon hujung ni tabu-tabuan. Tusi namboru mangalangka nasida dapotan parsaulian. Sahat solu sahat ma tu Partahian Tigaras. Pasahat hami ulos pansamot on. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan, dipasupasu Amanta na martua Debata. Pande nami. Laho pasahat ulos pansamot hami, baen ma gondang na sipatusi. Anakku Melisa, pada hari ini kamu yang sudah resmi menjadi istri dari menantu kami, Juri Haryanto Sianturi. Kamu sudah resmi menjadi keluarga Sianturi. Jadi, jika kamu berkenalan dengan seseorang atau orang tua yang kita tuakan, kamu harus wajib pertama menyatakan bahwa saya keluarga Sianturi. Jadi, supaya anakku bisa membawa diri di tengah-tengah keluarga Sianturi. Baik-baiklah kamu, Inang, ya. Khususnya kepada mertua. Mertuamu itu sama dengan mama, bapak sebagai orang tua. Bapak sama mama hanya berdoa, kiranya keluarga yang kalian sudah nyatakan pada hari ini di tengah-tengah jemaat HKBP Teladan Tanjung Ledong ini, maka kami berharap kiranya keluarga kalian yang akan kalian jalani, Bapak harus nyatakan ini, banyak masalah, banyak permasalahan di dalam, di tengah-tengah keluarga. Jadi kamu yang harus siap, ya. Tugas hela kami Sianturi berbeda dengan tugas sipil lainnya, karena menantu kami adalah salah seorang militer. Jadi, kamu harus bisa bedakan nanti setelah berjalan keluarga kalian. Tetap yang satu Bapak harapkan atau Mama harapkan, tetap berharap, bersandar kepada Tuhan Yesus Kristus. Apa yang sudah kalian nyatakan tadi pagi, itu harus kalian nyatakan di dalam kehidupan, perjalanan kehidupan kalian. Kiranya Tuhan selalu menyertai, melindungi, memberkati keluarga kalian. Songon i nang helangku, Jori Arianto Sianturi. Sadari on amang, resmi ma ho gabe hela di tonga-tonga ni keluarga besar Situmorang. Alani i, hamu pe, tongtong do hamu songon ajaran ni halak Batak manang adat ni halak Batak. Tongtong somba marhula-hula. Saya sudah nyatakan itu dalam hidup saya kepada hula-hula saya. Dan ini tidak boleh main-main. Marhula-hula itu ingkon totop tubu baenonmuna di parsaoranmuna dohot di perilakumuna di na mandalani pardalanan ni keluargamuna hamu. Tong do sarupa tangiangnami di hamu helanami, tongtong ma hamu diberkati parkarejoanmuna, diberkati Tuhan tongtong keluargamuna, asa boi hamu tetap menjadi keluarga yang bahagia dan harmonis selalu. Jadi molo tung pe adong angka na hurang lobi di tonga-tonga ni keluarga, denggan jolo sering hamu suami istri. Jadi tung songon on pe na boi hupasahat hami di hita na pungu dison. Anggiat ma pamadapta Debata, molo tong mamasu-masu ulaonta on, tarlumobi ma mamasu-masu boru dohot helanami di rumah tanggana. Tongtong ma didongani asi dohot holong ni roha ni Amanta Debata, ditumpahi asi holong ni roha Debata ma helangku suang songon i nang borungku. Dison pasahatonnami ma ulos hela. Anggiat ma jala rambu ni aha on, on ma manali. Manali tali silaturahmi di setiap keluargata. Jadi pasahatonnami ma ulos na hapal on, ulos siganjang rambu, dipasu-pasu Amanta Debata ma keluargamuna. Anak pe ia mandiri, boru pe tung torop. Pinantikhon hundul tu hita. Tusi ho mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Pasahat hami ulos hela, las ma rohamu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Pasahat hami ulos hela, sahat ma tu panggabean, sahat ma parhorasan. Pasahat hami, raja nami. Pasahat ulos hela ma hami. Baen. Godang na sumat tusi. Tubuan langkang, tubuan singkoru, tubuan arang, tubuan boru. Di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru. Rap Sianturi on. Gabe ma ho boru. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangkon. Somal ho sian hami. Horas. Pasahat, pasahat, mandar hela, pasahat, mandar. Nang mandar hela. Paradaton ni muna. Jadi di helangku Sianturi, dison naeng ma pasahaton hami mandar hela. On lambang mandar hela on, maksud dohot tujuanna asa tontu botoonmuna. Ndang holan hata-hata on, holan. Alai porlu makna. Apa arti daripada mandar hela? Mandar hela ini sama halnya menguatkan supaya setiap ada ulaon adat, molo marulaon lae Manaon sehari, hamu ma parlopes, molo di Jakarta parlopes. On do pakeonmuna, marlopes. Ate, amang da. Jadi on pe hupasahat ma mandar hela on, pake hamu ma di angka ulaon adat-adat ni halak Batak. Songon i ma. Musik. Horas, baik, parbue, parbue. Baik, parbue. I do. Amangboru Sianturi. Molo boi nian sari manjalo molo somba, baen hamu. Ibarat patuduhon kursi. Ate. Hami. Hamu do manopang ulaon on di basa sadari on denggan, tulus, dipasupasu Amanta na martua Debata. Asi ma rohana na mamungka sahat tu mangujungi, tongtong di bagasan dame las ni roha. Asa andor haduka togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni lombu. Nang saur matua ma hamu patogu-togu pahompu. Sahat tu na maridi, sahat tu na marnono. Musik. Mangihut. Rumah tangga na Washington, mangihut. Boto hami abdi negara do. Amplop, amplop. Borungkon pegawai negeri sipil, ASN. Aparatur sipil negara. On TNI. Jadi memang bersaing isi mengisi. Ate, apalagi di Jakarta. Udah kiapa tu pada tahu. Au bapak tu si Ompang da. Angka kakakmu sian do kan. Jadi mauliate ma. Sada ma rohamu mangurus rumah tangga on. Karejo do denggan. Karejo hela on TNI. Karejo borungkon di kesehatan. Las rohanami umbege baritamuna. Hupasahat hami ulos siganjang rambu. Asa ganjang barita horas, ganjang barita gabe ditumpak Amanta na martua Debata. Sahat solu sahat ma tu bontean Tigaras. Hupasahat hami ulos on, leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Paja nami. Gabe, Amang, gabe. punguan i. Jadi di sini ada, adong ulos tongosan sian punguan. Na parjolo punguan Ompu Japar Situmorang, Jakarta, Tangerang, Bogor. Gabe. Na paduahon. Na paduahon, PSSAB sektor 12 cabang 1 Bekasi. Mauliate, raja nami. Na patoluhon, PSSAB. PSSAB on Parsadaan Situmorang Sititi Ama, boru dohot bere. Gabe, gabe. Cabang 1 Bekasi. Na paopathon, PSSAB Bekasi Raya. Gabe, gabe. Na palimahon, Siap Parsahutaon, STM Villa Bekasi Indah 1 Bekasi. Na paonomhon, Punguan Borsak Sirumonggur Graha Prima. Olo, ya. Lumban Toruan. I ma, baen hamu ma amang na hombar tusi. Jadi on, ini dari Bapak Uda, Bapak Ompu Gedi, Tangerang. Molo on sian punguan namborumu, dijadikan jadi satu. Jadi, i ma amang pargonsi nami, baen hamu ma na hombar do. Jadi songon i ma, amangboru. Gabe, gabe, raja nami. Kalau saya lihat, mulai dari terpasu-pasu tadi senyum, oke. Tapi ai tung na alani na isuk hami angka bapakmu na, na songon i, di mana, abe dung maradophon annon gabe aha? Sama dengan molo maradophon angka simatua, horong ni, ingkon songon i be, amangboru da. On pe, naeng ro ma hami mambaen ulos, ulos holong. Na adong sipitu ama dison. Nah, di huta ni simatuam on, di huta ni parsoluk bolonmu on. Marmusik. Baen ba. Situmorang. Nah, i do. Molo sidohononku tu hamu na dua, harus rumah tangga yang takut akan Tuhan. Itu pesan dari Tuhan ya. Mudah-mudahan kalian ke depan dapat rezeki, dapat momongan cepat ya. Kita bisa bertemu di Jakarta kapan ya. Terima kasih. Dokkon, alani di tempat on, Rantau Prapat menuju Kota Pinang, sikampak jalan ke Bagan Batu. Ya. Bukan suku Jawa, bukan suku Minang, boru Tumorang pun pandai dengan Sianturi berdendang Melayu. Ya. Bajo, baru bere dari Jakarta. Na maruk sanda sogot tu bege. Molo i pariban dari Jakarta do molo hami. Alai ala mandok bere dari Jakarta, mai. Iya, Melayu. Iya. Iya, sama, Pak, sama, sama. Edo. Lega na bodo. Hitam manis kulitku, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Sungai Dua. Walau ragu melangkah, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, kamu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum bercanda. Namamu orang dari kota Jakarta. Aku sapa, bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jalikan telah hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, denganku, dengarkan lagu ini. Ku harap satu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah. Tulang rorobot nami Lumban Raja, nang tulang nami Lumban Siantar dohot Sitinjak, bona tulang Lumban Siantar, bona ni ari Toga Torop, nang sude hulahula marhahamaranggi, Simbolon, Siagian, Mangunsong, Manurung, dohot Pasaribu, Saragi, Hutagaol, nang hulahula naposo. Sahat di udur ma hamu raja nami pasahathon pasupasu i. Alai mangido hami raja nami, molo pargomgom i tong do pargomgomon on, i ma tu beremuna dohot borumuna on. Tulang, gabe. Taihonjong boru na matua. Gabe tulang. Ai alai na masa on do nian, uda songon hita hira marsusa ma. Tangkas ma hutangihon nangkaning sian angka ampara sidoli dison, nang angka tubu ni dainang, i do hape na tabona. Ingkon tungtung do songon lilis na ningkatan, saksak songon rias na ningkulitan ate. Gabe tulang. Jadi dos ma rohanta, asa langsung ate, alana tingki on hubereng lam mangosap do. Olo, sada. Nga sada hata pe dohonon angka hulahula i saluhutna. Dison hami tulangmu, bere dohot boru. Nunga tangkas ra diboto ho saluhutna, ndang na mangunangi, ndang mangorui bilangbilang ni hami tu Nainggolan ate boru da. Sisada boru do hami, sisada bere do. Manang boha pe tangkas nga ditanda ho dison, oma ate, inang uda. Jadi i ma na hutangkasi tu ho, borungku. Molo tung pe annon, bah, boasa ndang marna i togu, patangkok ahu tu jabu, nang i ma annon ate. Alana nga tangkas dibereng ho i, ulos Solomon, hira torop do na tena. Sabar ma jo ho, pamereng-mereng hami annon dison muse do, tulangmu ate. Berengku, songon i ma ate dos ni rohanta ate. Asa tapangido hombar na tusi ate. Amang parmusik nami. Songon on tu da. Sisada na ha. Boru na i do dengganna. Purpar pake daon pitu dengganna tu ujungna. Jadi molo tung pe songon i hita nang santabi di hita na liat na lolo di bagasan tingki on. Adong do hata ni natuatua, martampuk bulung marbona sangkalan. Molo tung pe nuaeng apala amang uda, bapa uda on, ompungmu dope on. I do na hupatangkas, na mangula do hita bere. Ho pe ndang tangkas ditanda ho ahu kan? Namborungku ma apala omak ni omakmon. Nga, ndang hea diboto ho i kan? Anggo ndang hupaboa sonari ndang botoonmu i. I do, ai na mangula adat do hita, jadi santabi ma di hita saluhutna. Jadi i do di ho bere. Ari na denggan, ari na uli ma di bagasan tingki on, tanggal 22 bulan Juni taon 2016. Ari yang berbahagia. Makana didokkon ulaon on raja satu hari. Jadi na hudok disi. Nunga manjalo pasupasu pardongansaripeon ho sian joro ni Debata marhite naposona i. Anggiat ma nian dapot di ho angka silas ni roha. Alani, marpangidoan ma ho, molo na marrumah tangga i, ndang adong mangalo dos ni roha. I do. Anggiat ma dos rohamu na marrumah tangga. Asa dapot ma tong songon nidok ni natuatua. Asa balintang pagabe ma tumandalhon sitadoan. Arimu ma gabe, ai nunga denggan hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Asa pinalu ma tong taganing. Hau anak ma palupaluna. Sai hatop ma ho mangabingabing, pangidoan nami ma i tong tu Ompunta na martua Debata. Anak ma buha bajuna. Asa molo loja ho mangula, hundul ma ho di gadu-gadu. Ingkon burju ma ho marhula-hula, alai ingot, ingkon burju ma ho mardongan sajabu. Emma tutu. Asa di huta ma pinggan pasu, di gereja ma giring-giring. Amanta Debata ma na mamasu-masu. Tuhan Jesus Kristus ma na mangiring-iring. Emma tutu. Jadi anggiat ma marhite ulos on, ulos siganjang rambu mangulosi tondim. Asa dapot ma songon nidok ni natua-tua, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, di tao ni Tao Toba. Nunga saut dijalo ho pasu-pasu pardongansaripeon marhite naposona i sian Amanta Debata. Sai saut ma hita on tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tongtong ma hita didongani Jahowa. Ise ma hita sipinta gondang. Hamu parmusik nami. Sada ma hamu raja. Na mangosap hubereng on. Baen ma on hatopna i. Musikna, arang-arang dairi baen. Iya. Parjolo ma, parjolo ma Batuara pasahat ulos. Thank you. iboto niba. Jadi manang boha pe i. Songon on, pungu hamu tutu dison sude angka suri. Asa molo ma tarada inna soripada na marrong ni roha tu hami nang pangula ni huria. Sude ma hamu na hupandohi. Saluhutna angka holongmuna i nunga be hujalo hami marhitehite di naung hot parrumatanggaon ni anakkonnami. Di angka pasupasumuna i ampuonnami ma, asa dohonon ma hata ni situatua, asa harbangan ma i dalan tu huta, balatuk ma i dalan tu jabu. Sude angka pasupasu na uli angka na pinasahatmuna tu hami, ampuonnami ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Asa hami sisor raja ma niosat tu hionghiong. Sude angka pasupasu na uli angka na pinasahatmuna tu hami, sai marjangkon ma partondion. Ima tutu, sahat solu sahat tu bontean ni garas. Nunga hujalo hami angka na uli angka na denggan angka pasupasu i, sahat ma gabe, sahat ma horas-horas. Mauliate ma. Ima tutu, boru. Bere kami Jori dan boru kami. Kami nantulang dan tulang mengucapkan turut berbahagia. Jori udah menerima pemberkatan nikah tadi pagi. Semoga menjadi keluarga yang senantiasa diberkati Tuhan dan selalu turut akan Tuhan. Tulang kirim salam karena nggak bisa hadir. Jadi tangihon ma i bere hata ni nantulangmuna burju on, ima dao na puang. Anak do bere, anak. Dangkal umpama amak rere, amak rere, anak do bere, di ho berengku, nunga dibereng ho hinaholong ni on, nantulangmon, dao na i sian Kalimantan, ro manopot di ulaonta on. Jadi saotik andorang so hutogu hami ho bere. Di na manangkasi holong ni angka tulangmu hami dison Sibatuara. Nunga tangkas diboto ho be ate bere. I do hape tabo na martulang. Jala i do hape holong ni tulang. I do songon nangkaningan naung husaksihon hami tulangmu marga Batuara. Nunga adar nang di jolo ni ampara sidoli nami, ima simatuam, hami simatuam, ima simatuam tong marga Tumorang, tong do nangkaning ho muda ate dohonon nami boru, boru Batuara tong ate inang re. Ingkon horashononmu di gabehononmu di partondion nang di pardagingon ate inang. Asa tongtong uli roha nami, ganjang umur nami tong muse adong ulaon angka na uli boi tapajumpang. Jadi berengku hasian. Andorang so hutogu hami ho amang, umpasa na tutu na mandokkon, lomak silinjuang, lomak so binaboan di ulaon ni berengku sadari on. Manang tu dia hamu mangalangka, sai tongtong ma julu-julu manang panambotan. Ima tutu raja. Sahat-sahat ni solu ma na ditogu ma tu bontean. Hupasahat hami na ulos manogot tu ho bere nami. Sai tongtong ma didongdong Tuhan ma, ditambai ma parhorasan dohot panggabean. Ima tutu. Songon i ma bere, ala tongtong ma bere hu tingki. Nunga tangkas ra diboto ho i di jaman ni porkes on ate. Unang gabe adong annon kehurangan di ulaonta on. Jadi amang parmusik nami. Ala tangkas do diboto ho, na laho manogu nama hami dison, bere nami dohot boru nami, tu tonga-tonga ni bagas nasida, manang sibagas tuan nasida. Baen damang ma jo asa hutogu hami bere nami on. Hasian. Asa muru ma umpadua. Asa tong adong pangidoan ni omakmu, iboto niba, namboru niba. Songon i ma sian hami tulangmu, marga Batuara, mauliate ma gabe jala horas. Asa opat tu daon. Ya, nah.